Halò agus fàilte chun an t-seirbheis seo. Tha mi a' cur mo dhùrachdan gar n-ionnsaigh fhèin air tìr-mòr, seo a' tighinn às na h-Eileanan an Iar air an latha seo. Agus tha sinn a' dol a thòiseachadh ar n-adhradh anns an 18mh Salm on an toiseach, 98. O seinnibh òran nuadh do Dhia, rinn bearta mìorbhaileach. Sa gheastlan fhèin sa ghàirdean naomh, thug dhàsan buaidh a-mach. Feuch, thaisbean Dia gu follaiseach, fhurtachd 's a shlàinte mhòr, am fianais chinnteach nochdadh leis, èireandachd fhèin gu lèir. Chuimhnich e fhìrinn 's a ghràs do theaghlach Israeil. Is slàinte ar Dè-ne chunnaic fòs gach iomall tìr gu lèir. Do Dhia Iehòbhah togaibh suas, àrd-iolach ait gach tìr, togaibh ur guth bha suathach fòs, is seinnibh moladh fìor. Na rainn sin on an toiseach, Salm 98. O seinnibh òran nuadh do Dhia, rinn bearta mìorbhaileach. O seinnibh òran nuadh do Dhia, rinn beartan mìorbhaileach. Sa gheastlan fhèin sa ghàirdean naomh, thug dhàsan buaidh a-mach. Feuch, thaisbean Dia gu follaiseach, fhurtachd 's a shlàinte mhòr, am fianais chinnteach nochdadh leis, èireandachd fhèin gu leòr. Chuimhnich e fhìrinn is a ghràs do theaghlach Israeil. Is slàinte ar Dè-ne chunnaic fòs gach iomall tìr gu lèir. Do Dhia Iehòbhah togaibh suas, àrd-iolach ait gach tìr. Togaibh ur guth, bithibh suathach fòs, is seinnibh moladh fìor. Gairmidh sinn air ainm an Tighearna, dèanamaid ùrnaigh. A Dhè ghràsmhor agus uile-bheannaichte, tha sinn gad mholadh air an latha seo as ùr, gur tu ar Dia agus Athair ar Tighearna Ìosa Crìosd. Tha sinn ag ùrnaigh, a Dhè, aig toiseach ar n-adhraidh, gum bi thu a' toirt dhuinn a-mach às an lànachd sin a tha maille riut, gum bi thu a' toirt dhuinn de do Spiorad a bhith a' cruthachadh annainn luchd-adhraidh taitneach ann an do shealladh. Oir tha sinn ag aideachadh ar cionta 's ar peacannan, air dol a-mach 's air teachd a-steach ann ad aghaidh gach latha. Ach tha sinn gad mholadh gu bheil fuil Ìosa Crìosd comasach ar glanadh o gach uile neo-èireandachd. 'S tha sinn gad mholadh air obair chrìochnaichte Chrìosd aig a' chrann-cheusaidh, far an tug e air fhèin ar cionta agus ar braighdeanas, airson sinne a chur saor. Agus tha sinn saor dha-rìribh annsan. Agus air a' mhadainn seo, tha sinn ag ùrnaigh, a Dhè, gum bi thu a' soillseachadh dhuinn a-mach às do ghliocas fhèin na nithean a tha thu fhèin a' faicinn air a bheil sinn a' cur feum. Àm iongantach, àm eachdraidheil, àm far a bheil cothrom air a thoirt dhuinn a bhith dlùthachadh ri ar Dia, an Dia sin a chruthaich sinn na ìomhaigh fhèin. Tha sinn ag ùrnaigh air an là seo nar n-aoraidh, gum bi thu fhèin gar tarraing nas fhaisge agus nas fhaisge, nas dlùth agus nas dlùth ort fhèin, gum bi na nithean saoghalta air an toirt air falbh, gum bi guth a' bhreugaire air a mhutadh a-mach, agus nach bi sinn a' faicinn, 's nach bi sinn a' cluinntinn guth duine, no costas duine, ach an Tighearna Ìosa Crìosd, àrd agus togte suas. Cuimhnich, a Dhè, air a' mhuinntir sin a tha leagte air an là seo fo COVID-19. Cuimhnich orrasan, a Dhè, a tha leagte le aillsean eile mar cancer agus iomadach aillse a tha cho cunnartach 's gum faodadh e ar beatha a thoirt air falbh ann am priobadh na sùla. Cuidich iadsan mar an ceudna, cuidich an luchd-meideigeach agus na banaltraman, agus gach aon a tha a' cur an làimh ris an obair urramach anns na h-ospadalan 's anns na dacharnan èirigh air feadh ar rìoghachd, gum bi thu fhèin gam beannachadh, agus a' dearbhadh dhaibh nach eil an saothair idir dìomhain anns an Tighearna, agus gum bi thu a' tighinn ann am mòr-chumhachd do shlàinte, agus a' briseadh troimhe tron an dorchadas anns a bheil sinn cho tric a' còmhnaidh gu spioradail, oir tha an saoghal seo cho dorcha, ach tha sinn gad mholadh gun tàinig solas a-steach dhan an t-saoghal seo o chionn 2000 bliadhna air ais, agus nach urrainn càil air bith esan a mhùchadh, agus gu bheil do rìoghachd fhèin a' dol air saor-mheud gach là, agus thig an àm agus thig an coinneachadh far am bi sinn maille riut fhèin gu bràth anns an t-sàrachd sin agus anns an glòir sin anns a bheil thu fhèin a' gabhail còmhnaidh. Misnich do shluagh, tha sinn ag ùrnaigh, misnich ar n-òigridh, muinntir meadhan-latha agus a' mhuinntir a tha ann am feasgar an latha. Tha sinn a' toirt taing dhut gu sònraichte air an son-san, agus airson cho prìseil 's a tha iad do ar rìoghachd agus do ar teaghlaichean. 'S ag ùrnaigh a-nis gum bi thu fhèin a' tighinn a-steach maille rinn, 's gum bi thu gar beannachadh annsan, 's gach nì a tha sinn a' sireadh, 's ann le mathanas peacaidh, air sgàth ar Tighearna Ìosa Crìosd. Amen. Tha sinn a' leantainn air adhart an-diugh le bhith a' seinn Chum Cliù an Tighearna anns an 120 Salm. Psalm 131. Mo chridhe, chan eil e àrdanoch, no fòs mo shùil, a Dhè, nìor ghluais mi ann an cùisibh mòr as àirde na mi fhèin. Gu dearbh mar naoidhean chaoidh on chìch, chùm mi mi fhèin am thost. Mar naoidhean chàidh o chìch a mhàthar, is amhlaidh m' anam bochd. Biodh dòchas maith aig Israel an Dia Iehòbhah treun, on aimsir seo a-nis a tha ann, 's air feadh gach linn an fhèin. Na rainn sin anns an 120 Salm ann an toiseach. Mo chridhe, chan eil e àrdanoch, no fòs mo shùil, a Dhè. Mo chridhe, chan eil àrdanoch, no fòs mo shùil, a Dhè. Nìor ghluais mi ann an cùisibh mòr as àirde na mi fhèin. Gu dearbh mar naoidhean chaoidh on chìch, chùm mi mi fhèin am thost. Mar naoidhean chaoidh o chìch a mhàthar, is amhlaidh m' anam bochd. Biodh dòchas math aig Israel an Dia Iehòbhah treun. On aimsir seo a-nis a th' ann 's air feadh gach linn an cèin. Tha An leughadh againn an-diugh a' tighinn a-mach à Leabhar nan Salm agus an 30mh Salm. Psalm 130. O na doimhneachdan ghlaodh mi riut, a Thighearna, a Thighearna, èist rim ghuth. Thugadh do chluasan aire do ghuth m' aithghinnean. Ma chòraicheas tusa aingidheachd, a Thighearna, a Thighearna, cò a sheasas? Ach maille riutsa tha maitheanas, agus uime sin bidh eagal air daoine romhad. Tha mi a' feitheamh air an Tighearna. Tha m' anam a' feitheamh, agus na fhacal tha mo dhòigh. Tha m' anam a' feitheamh air an Tighearna, nas mò na luchd-faire na maidne, seadh, na luchd-faire na maidne. Earbadh Israeil às an Tighearna, oir aig an Tighearna tha tròcair agus aigesan tha mòr-shaorsa, agus saoraidh e Israel o eucoirtean gu lèir. Amen, agus gum bi an Tighearna fhèin a' beannachadh fhacal dhàsan gach urram agus glòir. A' tilleadh air ais chun an leughadh a bh' againn an-diugh, tha sinn a' coinneachadh ris an t-salmaidh Am Broinn na Doimhneachdan. Agus coltach ri Iòna nuair a bha e am broinn an iasg mhòir, tha Daibhidh a' glaodhaich a-mach ri Dia. Agus tha e a' cantainn ri Dia, o na doimhneachdan ghlaodh mi riut, a Thighearna. Suidheachadh àgharach agus brònach. Suidheachadh a tha tric air dhealbhadh anns na Sgriobtairean mar fèin-fhiosrachadh tha sluagh an Tighearna. Tonnan mòr freastal, spioradail, aimsireil, inntinneil, dh'fhaodadh e bhith a thaobh obair, a thaobh teaghlaichean, ge b' e nì a th' ann, 's tha briseadh tarsainn air beatha a' Chrìosdaidh, ach cuideachd tarsainn mòran amannan air spiorad a' Chrìosdaidh mar an ceudna. 'S e briathran a th' ann an seo ge-tà nach bu chòir a bhith a' toirt dhuinn dìmhisneachd, ach bu chòir a bhith gar lìonadh làn misneachd. Oir tha sinn a' faicinn ann an seo, ged a dh'fhaodas freastal, ged a dh'fhaodas nàmhaid ar n-anam, an Sàtan, ged a dh'fhaodas creideamh an lag againn fhìn, ballaichean a chur timcheall oirnn, airson dubhadh a-mach solas glòrmhor Dhè. Tha aon rud nach urrainn dhaibh a dhèanamh, agus 's e sin stad a chur air tagradh agus an cothrom a th' againn mar Chrìosdaidhean a bhith a' glaodhaich a-mach ri ar Dia. Faodaidh na ballaichean bhith timcheall oirnn, ach chan urrainn dhuinn a bhith air an dùnadh a-steach ann an leithid de dhòigh 's nach urrainn dhuinn aig àm sam bith ar guth a thogail a chum ar n-Athar. Oir mar leanaban cìch tha an fhìrinn ag innse dhuinn, a' togail a' ghuth suas a chum a mhàthar airson cobhair cunnartach agus a bhith fiosrachadh sàbhailteachd. 'S ann mar sin mar an ceudna as urrainn dhuinne ar guth a thogail agus ar tagradh a thogail a chum ar n-Athar nèamhaidh. Mar a tha Isaiah ag ràdh, mar a dh'fhaodas màthair leanaban cìch gun dìochuimhn a dhèanamh air mac a cùraim, cha dhìochuimhnich esan, cha dhìochuimhnich Dia iadsan, oir air deàrnnan a làmh gheàrr e iad, agus tha na ballachan aca na fhianais an-còmhnaidh. Dealbh a tha a' sealltainn dhuinn air a tha Dia a' coimhead air adhart, coimhead air ais, coimhead gu taobh, gu taobh, chan urrainn dha ach na h-anaman agus am beatha againn fhaicinn, oir tha sinn air ar sgrìobhadh air deàrnnan a làmhan. Nach iongantach gu bheil leithid de phioctar air a thoirt seachad dhuinn anns an fhìrinn. Agus tha Dia gar comhartachadh agus ag innse dhuinn 's a' gealltainn dhuinn, gairm ormsa ann an latha teanntach, saoraidh mise thu agus bheir thusa glòir dhòmhsa. Ann am meadhan gach uabhas, tha Dia ag obrachadh a-mach a rùintean dìomhair fhèin, agus chan e airson do sgrios, ach airson do bheannachadh, agus mise mar an ceudna. Cuimhnich nach ann air faireachdainn a tha sinn a' gluasad air adhart a-chum an achaidh bhuan, ach air dearbhadh agus soilleireachd facal agus geallaidhean Dhè, air pearsa Dhè fhèin nach eil ag atharrachadh, tha an aon tì ceudna an-dè, an-diugh agus gu sìorraidh, nach eil na bhreugaire, nach eil a' dèanamh rudan agus a' gealltainn rudan 's nach eil gan coileanadh. Coileanaidh esan gach nì a tha e air a ghealltainn dhuibhse agus dhòmhsa mar an ceudna. Agus chan e ùrnaigh fada foghlamaichte spioradail a th' aig an t-salmaidh an seo idir, 's ann a tha e ag èigheach 's a' gluasad ri Dia o doimhneachd a chridhe, gar misneachadh nuair a tha sinn a' tighinn a dh'ionnsaigh Dhè, nach urrainn 's nach fheum sinn a bhith a' tighinn le briathran mòr agus ùrnaighean mòr fada, ach ann an dùrachdachd tro chreideamh, air ar misneachadh leis an Spiorad agus le geallaidhean an Tighearna, ùrnaigh shìmplidh, ùrnaigh dùrachdach agus ùrnaigh làn chreidimh a thighinn thuige fhèin leis. 'S e sin na h-ùrnaighean a tha esan a' gabhail tlachd ann. 'S e sin na h-ùrnaighean a tha esan ag onarachadh. Sin na h-ùrnaighean a tha ga ghlòrachadh. Agus mar a tha Spurgeon fhèin a' comhairleachadh dhuinn, 's e an ùrnaigh a-mhàin a thigeas bho ar cridhe a ruigeas cridhe Dhè. Carson? Tha e air sgàth gun do thòisich e ann an cridhe Dhè, chaidh a thoirt dhuinn agus tha e a' pilleadh air ais airson Dia fhèin a ghlòrachadh. Ùrnaighean dùrachdach an fhìrein chòir, 's e seo an cruth, agus 's e seo meadhan an ùrnaigh a th' aig Daibhidh fhèin aig an àm seo, o na doimhneachdan ghlaodhaidh mi riut, a Thighearna. 'S ma tha sibhse anns na doimhneachdan an-diugh, glaodh sibhse ris an Tighearna cuideachd. Na bi a' coimhead timcheall air na ballaichean a tha gar glasadh a-steach, ach seall suas chun a' chuspair a fhuair sinn aig crann-ceusaidh Chalbharaidh o chionn 2000 bliadhna air ais. A Thighearna, tha e ag ràdh, èist ri mo ghuth, èist ri mo ghuth. Tha e làn eòl fios, Daibhidh, nach eil aon eile comasach air a chuideachadh. Cò dh'ionnsaigh an tèid sinn, thuirt Peadar, agadsa tha briathran na beatha mhaireannaich. Cò as urrainn ar cuideachadh anns a h-uile suidheachadh coltach ri ar Dia, an Dia a chruthaich sinn, an Dia a dhealbh sinn na ìomhaigh fhèin, an Dia a shaor sinn mar ionmhas sònraichte, airson a bhith air ar treòrachadh na cheumannan anns a' bheatha seo agus a bhith am fagas còmhla ris fad linntean na sìorraidheachd. Chan eil esan idir air do dhìochuimhneachadh anam. Chan eil esan idir a' coimhead sìos ort agus a' smaoineachadh nach eil luach annad. Tha esan air do ghràdhachadh ann an Crìosd, agus chan eil e a' faicinn aon ar bith eile air talamh cho luachmhor ribh. Ann an irioslachd, tha Daibhidh an seo ag aideachadh an neo-airidheachd. Chan eil e airidh air freagairt sam bith fhaighinn on an Tighearna, cobhair sam bith fhaighinn o theampall Dhè. Ach tha e a' tighinn thuige mar a thàinig Isaiah a chum an teampaill na fhaighneadaireachd fhèin, air a thuirt e gur e duine aig a bheil bile neo-ghlan mi, a tha a' gabhail còmhnaidh am measg sluagh aig a bheil bile neo-ghlan, oir pheacaich na h-uile, agus tha iad air teachd geàrr air glòir Dhè. Pheacaich na h-uile anam. Chan eil aon beò nach eil air peacachadh, nach eil air a bhith a' dèanamh ar-a-mach an aghaidh ar Dia. Ach tha Dia pailt-làmhach 's tròcaireach, agus chan eil e a' coimhead air meud ar peacannan, 's ann a tha e a' coimhead gur e peacaich sinn, agus air sgàth sin tha e air Slànaighear mòr cumhachdach, gràdhach a chur a-steach don an t-saoghal seo. Ach dh'aindeoin eòlas a bh' aig Daibhidh an seo air a pheacadh fhèin agus cho peacach 's a bha e, agus air naomhachd Dhè. Tha e a' creidsinn air a dh'amharc às e suas air a Dhia. An sin gu bheil e a' coinneachadh ri Dia a tha tròcaireach, agus 's e sin a tha e a' cantainn rinne, ma chòraicheas tusa aingidheachd, a Thighearna, cò sheasas? Pheacaich na h-uile, chan urrainn aon seasamh ann am meadhan agus fa chomhair do naomhachd-san. Ach an aon tì, Ìosa fhèin. Ach maille riutsa, tha e ag ràdh, tha maitheanas, agus uime sin bidh eagal air daoine romhad. 'S e Dia, Dia a tha a' gabhail tlachd air maitheanas a thoirt seachad, agus 's e sin an adhbhar a tha Daibhidh a' coimhead ris. 'S e sin an adhbhar a tha e ag èisteachd ri guth gur e Dia tròcaireach a th' ann. A Thighearna, tha e a' cantainn, èist ri mo ghuth. Thug do chluasan an aire dom aithghearran. Agus tha an fhìrinn ag innse dhuinn, agus facal an Tighearna a' comhairleachadh dhuinn, trèigidh an t-aingidh a shlighe, agus an duine eucorach a smuaintean, agus tillidh e ris an Tighearna, agus nochdaidh e tròcair, nochdaidh Dia tròcair, agus ri ar dìon, oir bheir e maitheanas gu pailt dhuinn. O anam, air a smaoinicheas sinn, mar a tha sinn air Dia a làimhseachadh sìos tro bhliadhnaichean ar beatha, agus air a chì sinn mar a tha an Dia seo cho tròcaireach, cho fad-fhoighidneach, cho gràdhach, cho gràsmhor, cho beannaichte gar taobh-ne. Nach bu chòir sinn fhèin a lìonadh le masladh, agus le buidheachas, agus le glòir airson ainm-san àrdachadh. Agus 's e seo am facal a tha an t-salmaidh ag ràdh anns a bheil e a' cur a dhòigh. Tha mi a' feitheamh air an Tighearna, tha m' anam a' feitheamh, agus na fhacal tha mo dhòigh. Am facal a tha a' misneachadh a' chreidimh, a bhith a' cur earbsa gu h-iomlan ann an Dia, ann am pearsa an Tighearna, ann an tròcair agus ann am mòr-shaorsa ar Dia. Ach agadsa, tha e ag ràdh, tha m' anam a' feitheamh, agus nad fhacal tha mi a' cur mo dhòigh. An t-saorsa a chaidh a chosnadh dhutsa agus dhòmhsa air crann-ceusaidh Calvary. An innealt a chaidh a cheusadh taobh a-muigh geataichean agus ballaichean Ierusalem. An naimhidh as motha na an naimhidh a bha a' ruigheachd ann an Ierusalem, Mac Dhè, ar Tighearna Dia. Agus èifeachdach an crann-cheusaidh, tha e a' tuiteam mar sgàil a-mach tarsainn air naoimhne Seann Tiomnaidh, gam beannachadh-san annsan mar an ceudna. Agus ge b' e dè cho àrd, dè cho garbh a dh'fhaodas an ceanntach a bhith, no cho àrd 's a dh'fhaodas na ballaichean, cho domhainn 's a dh'fhaodas an doimhneachd a bhith fo chasan a' Chrìosdaidh, tha tròcair Dhè nas àirde na sin, tha tròcair Dhè nas farsainge na sin, tha tròcair Dhè nas doimhne na sin, oir air-san tha sinn air ar stèidheachadh, tha gàirdean sìorraidh an Tighearna Ìosa gar cumail, gar gràdhachadh, agus cha bhi aon air chall, cha bhi aon air chall air an latha mòr a tha fhathast a' dol a bhriseadh a-steach, air sgàth gur e Dia tròcaireach agus gur e èifeachdach ìobairteil a chaidh a thoirt seachad air a' chrann-cheusaidh, air an ghlaodh Crìosd fhèin a-mach aig deireadh a mhinistearachd, aig deireadh a thuras air talamh. Tha e crìochnaichte. Cha leig sinne leas a chur ris, chan urrainn aon air bith toirt air falbh uaithe, tha e coileanta. Agus ma tha sinn ann an Crìosd, tha sinn dha-rìribh tèarainte beò annsan. Seo an dòchas a tha air thoirt do na Crìosdaidhean agus do na h-aramaidh an seo. Tha e ag èirigh an-àirde air sgiathan an iolaire creideimh, agus an àite a bhith a-nis a' coimhead ri shuidheachadh anns na doimhneachdan, tha e air a mhisneachadh le facal agus le geallaidhean an Tighearna, agus an duine nach b' urrainn càil a dhèanamh goirid roimhe seo, tha a-nis air a chleachdadh mar inneal soilleir, lasrach, gràsmhor, cumhachdach ann an làmhan Dhè, agus tha e a' cantainn le Israel air fad, earbsa Israel às an Tighearna, oir aig an Tighearna tha tròcair, tha mi fhìn air fhiosrachadh, agus tha saoradh anns an fhasgadh dhuibhse, tha e ag ràdh, agus aigesan tha mòr-shaorsa, bha mi nam dhaorsa, ach tha mi a-nis ann an saorsa. Agus saoraidh e Israel o eucoirtean gu lèir. Chan eil aon rud a tha a' dol a chur bacadh air obair an Tighearna nam beatha. Ann an Crìosd tha iad a' buadhachadh, agus tha iad air buadhachadh ann an sealladh agus ann am fianais an Tighearna Dia, air sgàth Chrìosd. Seo am beannachadh, seo am misneachd a tha a-nis air fhiosrachadh leis, ann a bhith a' coimhead ri Dia, ann a bhith a' coimhead ri Crìosd. Freastal iongantach an Tighearna, tha e a' dearbhadh dhuinn soilleireachd gràs Dhè, soilleireachd agus gràs a thug an duine seo o na doimhneachdan, a bhith a-nis na shuidheachadh air mullach na beinne, a bhith na inneal misneachd do dh'Israel, 's a' cantainn riutha a dhol air an aghaidh a chum tìr a' gheallaidh. Agus tha e a' dearbhadh dhuinn gum bi a leithid seo a' dèanamh gàirdeachas ann an dòchas, foighidneach ann an trioblaid, agus maireannach ann an ùrnaigh, gum bi tu fhèin agus mi fhìn air ar sàsachadh le leithid de ghràs a bhith a' togail ar ceann 's ar guth air an là seo, a chum am beann on tig ar neart, agus fa dheòidh ainm, thèid sinn a-steach gu cùirt an Rìgh, agus chan ann tro ghlainne dorcha a chì sinn an Tighearna, ach aghaidh ri aghaidh. Bidh na seann nithean air gabhail seachad, feuch, bidh gach nì nuadh. Amen. A-nis bheiridh sinn ar n-adhradh gu crìch le bhith a' leughadh a-chum seinn anns an t-Salm anns an robh sinn a' meòrachadh an-diugh, an 10mh Salm thar an 120 on an 5mh rann, 130 at verse 5. Ri Dia tha mise a' feitheamh, fòs tha m' anam a' feitheamh ris. Is ann am briathar fìrinneach mo dhòchas cuiridh mise, tha m' anam bochd nas fuireachar, a' feitheamh Dhè a-ghnàth, na bhios luchd-faire maidne fòs ri sgarachdainn nan tràth. Nas fuireachar is deirim fòs gam feitheamh-san gun ghò, na bhios luchd-faire anns an oidhche ri teachd a-steach don là. Biodh dòchas Israel an Dia, oir tha e tròcair mòr, 's an eag an Tighearna gu beachd, tha fuasgladh pailt gu leòr. Seinnidh sinn anns an 10mh Salm thar an 120 on a' 5mh rann, Ri Dia tha mise a' feitheamh fòs, tha m' anam a' feitheamh ris. Ri Dia tha mise a' feitheamh fòs, tha m' anam a' feitheamh ris. Is ann a bhriathar fìrinneach mo dhòchas cuiridh mise. Seallaidh mise riutsa, a Thighearna, gum earbsa às d' fhacal-sa. Seallaidh mise riutsa, a Thighearna, gum anam sàsaichte leatsa. Ghabh m' anam bochd nas fuirich air a pheughar eagnach. Na bhith lagh far am bithinn fòs, ri sgaradh gin an tràth. Seallaidh mise riutsa, a Thighearna, gu leanainn-sa às d' fhacal-sa. Seallaidh mise riutsa, a Thighearna, gu m' anam sàsaichte leatsa. Nas fuirich air a deiream fòs, ga thaobh san gun ghoil. Na bhith lagh far anns an oidhche, ri teachd a-steach don là. Seallaidh mise riutsa, a Thighearna, gu m' anam-sa às d' fhacal-sa. Seallaidh mise riutsa, a Thighearna, gu m' anam sàsaichte leatsa. Bidh dòchas Israeil an Dia, oir tha a thròcair mòr. 'S ann aig an Tighearna gu beachd tha fuasgladh pailt gu leòr. Seallaidh mise riutsa, a Thighearna, gu m' anam-sa às d' fhacal-sa. Seallaidh mise riutsa, a Thighearna, gu m' anam sàsaichte leatsa. Seallaidh mise riutsa, a Thighearna, gu m' anam-sa às d' fhacal-sa. Seallaidh mise riutsa, a Thighearna, gu m' anam sàsaichte leatsa. Gu m' anam sàsaichte leatsa. Gu m' anam sàsaichte leatsa. Dèanamaid an co-dhùnadh. A-nis gun robh gràs an Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh an Athar agus co-chomann an Spioraid Naoimh a' fantainn maille rinn a-nis agus a-mach gu bràth. Amen.